Aqcawq deuq-or, yawqghaq yawqnavluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq yawqnavluf yawmuiq jawrshar dovdov-aer jawr taef-a laer ngar jan ma. Iqnan khawfni Miqyaer nae aqduimaf-anr bosav naeqlaf-eu baqdanae, Miqyaer nae aqduimaf-anr sheuqghae naeqlaf-eu baqdanae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, Maqkuv sanqbof yawhuiq 5, yawzaq 25-anr nae 34-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. 12 khof keuvni shiqdov-eu nargawr-anr maqtsaevler ni yadaq luf-eu zaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. Javghaq lavsav-eu saqlaq ghof ghawqmya ghaq nae bi lavsav-awr, kharjav-eu jeq dawqtawvluf anqdzae-awr lavsav jir-euq khawf, maqtaqler-eu uqtaf, parnar dzaeqlar-euq mae. Yeqsur-euq garkawv aqyawf yagaq taq-euq mirnae, tsawrhaq armaf yawkaq-anr Yeqsur-euq maeqnan caw tae mirler-awr, Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv-euq mae. Aqyawf-euq paerkhanq-anr taef-aer ngar ya toeqciv khawf, ngaq-euq nargawr heu taqler ma laer, zaqmiqzaq khoerghaq yawqhar yawqha aer-euq mae. Yeqsur-euq paerkhanq-anr aqyawf toeqciv-euq naeq-aer, aqyawf siqdov luf-eu tiqpov taef-aer tserler-awr, aqyawf-euq nargawr taqler-euq garkawv ghawrmawr lafkhoer siqduq ler-euq mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu nargawr bi taqler-eu baoq dov-ir-euq aqyawf-anr siqler-awr, tsawrhaq armaf mafma ghanr cae narkhan paw zeuv pyawr-awr aer-eu, Ngaq-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq aqsurghaq-a. Zaqlanr deuq aqyawf-anr aer-eu, Tsawrhaq teumyav myav-aer nawr jawrgar tanqur larluf-eu nawr mawrluf khawf, nawq-euq paerkhanq-anr toeqciv-eu aqsurghaq-a laer aqjox-aer par narhaq te. Aerkhawf, aqyawf-euq paerkhanq-anr toeqciv-eu ghaq-anr yamawrni, Yeqsur jawqjawq-aer haw-eu mae. Zaqmiqzaq khoerghaq aqyawf-euq ghawrmawr aqjox-aer pyeuflar-euq siqler-euq lof-aer guv-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer dovlar-awr, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae awv byav-awr, garkawv dawqtawvluf dawrcoeni aernaeq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaqbur-or, nawq-euq jan-eu nuima nawq-anr bi taqler-euq mae. Nuima sarlaevni ghof-ir-awq. Nawq-euq nargawr teu tiqjawr-iq maqpar narpov lar-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Maqkuv sanqbof lafkhoer aqduimaf haw-eu tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur nae mrdzeur shardzeur yaf-euq zanqler paq-aer ghae-eu garkawv deuq ghawqmyani bofanr taq-euq mae. Naef-anr mr-eu tsawrhaq deuq-anr naef taedov naeq-awr, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-anr nargawr lavsav taqnaeq-euq mae. Heulof-aer durni, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur zaqmiqzaq tiq ghaq-anr nargawr lavtaq naeq-eu garkawv mawrlar-eu mae. Zaqmiqzaq heughaq aqyawf narluf gawrluf-eu nargawr-eu hmq-aq, shiqdov-eu nargawr pyeuf-eu mae. 12 khof keuvni aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer shiqdov-eu maqtsaevler ni aqyawf yadaq luf-eu mae. Khoeruqtaf, saqlaq ghof maqngeur nar mawq-awr, maqngeur nar javghaq lavsav-eu deuq jawrgar aqyawf le le-aer, aqyawf nar-eu nargawr khoer bi lavsav ler khawfni maq lavsav taq nya. Aqyawf kharjav-eu myawqganq dawqtawvluf khawf, aqyawf anqdzae jir-awr nae lavsav-euq khawf maq lavsav taq nya. Teumirnae aqyawf-euq lafkhoer noeqshaq noeqzanq luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, zaqmiqzaq heughaq narluf-eu nargawr heu-aq, shiqdov nargawr laer aertaq-euq mae. Aqduimaf Jarlif yawoer lafkhoer haw ngae tiqjawr, shiqdov nargawr heu baqdanae aqyawf-euq ghawrmawr maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq pyeuflar shaw-euq mae. Teumirnae, maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq baqdanae, aqcawq naeq-aer khawf maq uiqler nya. Maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq laer sawr taq-euq baqdanae, uqduq tanqnymr khawf maqle nya. Aqcawq uiqgar khawf maq uiqler nya. Aqyawf-euq aqyuif aqnyir, aqyawf-euq khaqdzerzaq, aqyawf-euq zaqdeuq naeq-aer khawfni maqjawr nyani yashaq dur. Teumirnae, heulof-aer ghae-eu nar-eu nargawr heudeuq-aq, yawkhav-eu nargawr tiqgawr pyeuf-eu mae laer, aqduimaf-anr Jarlif lafkhoer yamawr lar-eu mae. Tiqnan-aq, zaqmiqzaq heughaq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yagaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavsav taq nya mae laer aer-eu garkawv deuq-anr aqyawf yagaq taq-euq mirnae, aqyawf-euq nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur heughaq-anr aqjox-aer noeq-eu nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq paerkhanq-anr ya toeqciv ler-eu taef-aer khawf, aqyawf-euq nargawr taqler mae laer noeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv ler ngae tiqjawr, aqyawf shiqdov nargawr khoer tiqpov taef-aer taqler-euq mae laer, Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer nae nargawr lavsav taq-euq baoq dov-ir nya laer, aqyawf-anr siqler-euq baqdanae, khoergar uiqlar taq-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr narhaq naeq-eu mae. Ngaq-euq paerkhanq-anr aqsurghaq toeqciv lar-aq laer narhaq naeq-euq mae, tsawrhaq khoerdeuq-anr. Khoernar, aqyawf-euq zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq teumyav myav-aer jawrgar, aqjeq baqdanae aqsurghaq ngaq-anr toeqciv lar laf laer, aqjeq mirnae teulof-aer narhaq le laer, zaqlanr deuq khawf Sanqpaq Yeqsur-anr aerkhof naeq-euq mae. Khoernar, zaqmiqzaq khoerghaq aqyawf guv duidui-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur jawrgar, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi awv byav-awr nae, aqyawf-euq lafkhoer khar pyeufluf-eu khar pyeuf dzeur yaf-euq garkawv dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur zaqmiqzaq khoerghaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaqbur-or, nawq-euq jan-eu nuima nawq-anr bi taqler-euq mae. Nuima sarlaevni ghawq-ir-awq. Nawq-euq nargawr teu tiqjawr-iq maqpar narpov lar-a laer aernaeq-awr nae, zaqmiqzaq khoerghaq-anr bi ghof-ir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq jav-eu mae. Aerkhawfni, aqduimaf-anr mawrlar-eu tiqjeq-aq, heulof-aer mae. Aqgeu jeq nga laer aernar, zaqmiqzaq heughaq aqyawf shaqdui zanqdui dui-eu lafkhoer nargawr gawrma tiqgawr pi taq-awr nae, aqyawf nar-eu gawr-eu khoer maqtaqler ni ghawqmya khof shaqzaq-euq mae. Garkawv heukawv lafkhoer aertaq-euq 12 khof keuvni shaqyaf-euq mae. Aqyawf nargawr lavsav-eu tsawrhaq deuq jawrgar le-awr nae bi lavsav ler khawfni, maq lavsav taq nya. Tiqghaq-iq aqyawf-anr bimuiq larni maqjanr naeq nya. Aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yurdov jir-awr, nargawr khoer lavsav taq ma laer noeqtaq-euq khawf, aqyawf-euq mawrdo lafkhoer nar-eu nargawr khoer maq lavsav taq nya. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur-aq nargawr lavsav taq nya mae. Sanqpaq Yeqsur-aq naef deuq-anr taedov nya mae. Sanqpaq Yeqsur-aq irluv jaqlaer deuq dawqtawvluf khoertav-anr baoq jav mae laer aqyawf yagaq taq-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar le-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr taef-aer toeqciv ler-eu khawf, ngaq-euq nargawr heu taqler mae laer aqyawf nuijan khoer anr-eu baqdanae, toeqciv ler ngae tiqjawr, aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer shiqdov maqnaqler-eu 12 khof keuvni shaq-eu nargawr khoer hmq tiqpov taef-aer taqler-euq mae. Aqjeq baqda mirnae nga, zaqmiqzaq heughaq aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu nuima anr-eu baqda mirnae mae. Zaqmiqzaq heughaq Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu nuima anr-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf baoq anr-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Aqyawf-euq lafkhoer baoq jav-eu mae. Teumirnae aqyawf-anr, aqyawf-euq paerkhanq-anr uicuiv taef-aer ya toeqciv ler-euq khawfni, ngar narluf-eu nargawr heu taqler mae laer aqyawf jan-eu baqdanae, toeqciv ler ngae tiqjawr aqyawf-euq nar-eu gawr-eu khoer taqler-euq mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr bae jan-euq mirnae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer durni, zaqmiqzaq khoerghaq lof-aer aqduimaf yawqghaq yawqnavluf, mirtsaq khoertav kharjawr-eu yawqghaq yawqnavluf, iqbax nargawr piluf-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu taef mae. Tiqgar-iq tiqghaq-iq nae nargawr-eu hmq-anr maq lavsav taq nya. Iqbax hmq-anr maq pidzae naeq nya. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer nargawr-eu hmq-anr lavsav taq nya mae. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer iqbax pyaeqnaeq nya mae. Iqbax-anr kakhof nya-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef mae. Aqyawf aqduimaf-euq gharduq lafyaf khoertav kamr shir-awr nae, smq nan smq mir ghae-awr ghofdaef lar-euq mae. Heu-aq, aqdui tsawrhaqzaq deuq iqbax lafkhoer nae kakhof-eu jeq zanya ni, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zanya ni, aqduimaf-anr mrnaeq sharnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Kakhof-eu jeq zanya ni aqduimaf pyurshuir nae khawf maqzeur nya. Tiqjeq nae kakhof-eu jeq-anr maqzeur geuf nya. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf anr laf-awr nae, khoersanr mirtsaq hawr nae aqduimaf kakhof-eu jeq zanya-eu taef mae. Teumirnae, zaqmiqzaq heughaq lof-aer Sanqpaq Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr ngar ya toeqciv ler-eu taef khawfni, ngaq-euq nargawr heu taqler mae laer jan-eu lof-aer durni, iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf ghae, Sanqpaq Yeqsur-euq paerkhanq-anr maqya toeqciv ler-euq lawhawr khawfni, nuima lafkhoer aqduimaf jan-awr, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr kakhof nya mae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq nar-eu gawr-eu jeq-anr lavtaq nya mae laer aqduimaf jan-euq nar, aqyawf-anr guiqlanq shar-euq nar, aqyawf-anr hageuf anr-euq nar, aqduimaf nar-eu gawr-eu jeq khawf taqler nya-awr, khoeruqtaf huiqdui dui-eu iqbax nargawr heu khawfni aqduimaf taqler nya mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr mrnaeq laf nya mae, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr kakhof naeqlaf nya mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, zaqmiqzaq heughaq aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr guvguv-aer yawdzuq dzuq-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi awv byav-awr nae, aqyawf-euq garkawv dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr dzanaeq-euq mae laer Jarlif lafkhoer bofanr taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer durni aqduimaf-euq daefzir lafkhoer khar pyeufluf-eu garkawv dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr janaeq-awq. Guiqlanq shar-eu lafkhoer aqyawf-anr jamaeq naeq-awq. Aqyawf-anr aer maeqnaeq-awq. Aqyawf aqduimaf-anr cawba naeq nya mae. Aqduimaf-anr kakhof naeq nya mae. Teumirnae, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer khar pyeufluf-eu dawqtawvluf, nar-eu gawr-eu jeq maqaer, shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, dawqtawvluf aqyawf-anr jamaeq naeq nar, aqyawf aqduimaf-anr cawba nya mae. Aqduimaf-anr kakhof naeq nya mae. Aerkhawfni, aqduimaf aqyawf-anr jan-eu lafkhoer, aqyawf-anr nuijan anr-eu lafkhoer ya jamaeq naeq mae. Iqnan, nawq-euq lafkhoer khar pyeufluf-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur siqnya mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Aqyawf jawrgar le-awr nae, aqyawf jawrgar guiqlanq shar-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf sher. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf sher laer nawr aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf nawq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-awr, aqyawf nawq-anr cawba naeq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq ghawqshaq gaqnya duidui-eu Miqyaer pyeuf-awr, aqduimaf-anr cawba-awr kakhof mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqduimaf nae cawqcawq taf mawf mae. Aqduimaf-anr yawlaeq tiqjeq maqaer ni, aqyawf ghawqshaq gaq-awr nae cawba naeqlaf nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr kakhof nya mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr iqbax lafkhoer nae bibuq-ir nya-eu baoq anr mae laer aqduimaf siqnya ngae tiqjawr, aqduimaf mrpaq sarpar ghae-eu tiqjeq jav taef mae. Aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf lafkhoer jawrlar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq nya mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr kakhof-eu jeq bifnaeq nya mae. Khoeruqtaf, aqduimaf mirtsaq heu khoertav zirjir ngae tiqjawr, mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer naeq-aer aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer aqduimaf yajawr le-eu mae. Teumirnae heu-aq muiqdui dui-eu laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu garkawv deuq pyeuf-eu mae. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer nuisar-euq laqkhaq caer-eu jeq zaluf-ur.